Үтүө күнүнэн буоллун күндү доҕоттор, эһиги эмиэ билэргит курдук, быйыл 2022 сыл муус устар ыйыттан ыла туурак тылын үөрэтиэн баҕарар дьоҥҥо куйаар ситим нөҥүө туурак тылын үөрэтэбин. Үс бөлөх тэриллэн бүппүтэ. Сотору алтынныга, алтынны ый бастакы нэдиэлэтиттэн ыла төрдүс бөлөхпүн тэрийэргэ сананным. Ол да иһин эһиэхэ кыратык үөрэхпит туһунан, чааһынай кууруспут, туурак тылын үөрэтэр кууруспут туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, хас биирдии тылга саамай сүрүн кэмнэр ааспыт, билиҥҥи уонна кэлэр кэм. Бу кэмнэри үөрэтэбит. Кэпсэтэргэ, билсэргэ саамай туһалаах уонна наадалаах тыллары уонна туохтуурдары үөрэтэбит. Онтон хас уруок кэнниттэн саҥараргытын, кэпсииргитин, тылы билэргитин сайыннарарга туһалаах матырыйал ыытабыт уонна ый ахсын экзамен оҥоробут. Төһө сыыһалардааххыт, төһө сөптөөхтүк табыллыбыт, үөрэтиллибит диэн. Уонна кыратык эһиэхэ холобур видеолары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хайдах үөрэхтэрбит бара туралларый, дьон хайдах үөрэнэрий, хайдах кэпсиирий, уруоктарбыт састааба хайдах буоларый диэн видеолары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ben bugün sabah saat 8'de kalktım. Ben bugün evde kahvaltı hazırlamak istemedim. Bu yüzden onun için kafede kahvaltı ettim. Ben markette çalışıyorum. İşim merkezden uzak. Onun için oraya arabamla gidiyorum. Arabamda her zaman şarkı dinliyorum. Sıhaca şarkıları çok seviyorum. İşten sonra eve geliyorum. Evde yemek pişiriyorum. Иннэ туох диэн суруйуохтаабыппын аха. Akşam yemek. Yemeği yemeği Akşam pişiriyorum. yemeği, Aha. akşam yemeği. Yemeği Ah, ah, yemeği pişir. Sağdan akare, akşam yemeği pişiriyorum. Aha. Evde akşam yemeği pişiriyorum. Bugün akşam Türkçe dersim var. Türkçe öğrenmeyi çok istiyorum. Ben uyumadan önce film ya da YouTube izliyorum. Çok güzel. Törende Selim'in annesi, babası ve küçük kardeşi Gök, Gökçe, Gökçe'nin annesi, babası, ablası, dedesi ve kardeşi, arkadaşı vardı. Onlar törenden sonra güzel bir yemek yediler ve töreni kutladılar. Evet. Aha. Selim, Тэрээһин у а, aha, evet. тэрээһин уруу тэрээһинигэр Силим ийэтэ, аҕата, кыра быраата, Gökçe ийэтэ, аҕата, эдьиийэ, эһэтэ уонна доҕотторо бааллар. Кинилэр уруу, уруу тэрээһини кэнниттэн Çok güzel. туох диэн наһаа минньигэс ас аһаатылар уонна тэрээһини эҕэрдэлээтилэр. Terehine egardeletiler. Ola hatta Svayba kendinden emye kayabutlar. Биһирэмнээбиттэр да. Аа, Aha, yapacağım. Yapacaksın. Yapacağız. Yapacaksınız. Yapacaklar. Yapacağım. Yapacaksın. Yapacak. Sizin adınız ne? Benim adım Ümit. Kas birliği beyetin atın suruyor dahete. Nerelisiniz? Nerelisiniz diyen Tohatey. Nerelisiniz? Хантан Evet. Ben Türkiye'liyim ya da ben Türk'üm. Biterman'la töröbüt doyduğunda soruyorsun söp. Ben Muğla'lıyım. Nerede yaşıyorsunuz? Ben Ankara'da yaşıyorum. Kaç yaşındasınız? Ben 34 yaşındayım. Yaşındayım düğünde. Manlık emniye egzamen ıtar Ne iş yapıyorsunuz diyen Tohetey, ne iş yapıyorsunuz? Туох үлэнэн дьарыктанаҕыный диye. Çok güzel, tebrik ederim. Ben öğretmenim. Peki. Adnan, Ayan, Tayyere, manna top bolu Top, Adnan. Adnan top bolu. Adnan. Merhaba Hasan. Ha, merhaba. Merhaba Hasan. Nasılsın? Hasan туох диэн эппиэттээҕий? Hasan. Merhaba Adnan. Merhaba Adnan. İyiyim. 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 Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sen nasılsın o? O, сөп Маннык гынар эбиппин. Adnan ben de İyiyim. Ben de iyiyim. Манна биир киһи аата баар. Ол аата хайыырый. Hasan манна эппиэттээбит. Triza nerede? Ханна. Nerede? Ханна nerede? Ders saat kaçta başlıyor? Саҕаланар. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Махтанабын. Тоҕо teşekkür эттэ. Тоҕо махтанна. Тоҕо диэтэр. Хасантан биири ыйытта. Хасан эппиэттээтэ. Онтон Аднан сөп диэтэ. Махтанна. Кэлин көрсүөхпүт диэтэ. Кэлин көрсүөхпүт. Sonra görüşürüz. Hasan güle güle. Güle güle. Güle güle буоллун. Güle güle буоллун.